miel qui fond quand tu appelles, doré au point que tu brûles pour elle. Oh, tu serais mon mystère glacé, peau à croquer, à réchauffer, mon chocolat, ma boule de gomme, moi qui n'avais faim de personne. Si j'en avais mal au cœur, si tu devais me quitter en douceur, couleraient mes larmes de caramel. Oh, mes rêves de caramel.